Mandiphinde ndibulise umuntu wonke olapha endlini notata bethu abebengekho. Besitshilo ke bomama bam sathi sizawuyenza different lento. Siyayazi okokuba siqhela uthini na xa sifika pha. Kodwa kulonyaka siyenze different because umama uVice nepanel yakhe bazosixelela thina sithe nje into ebesiyenza sisasendleleni yokuyokhangela okokuba umuntu wethu ebesimbeke ngolosihlanu uphi nangoku. Sifikile bomama bam nentombi zasekhaya neGildas nomuntu wonke lapha. Sifikile ke ngoku kule ndawo ebesibhalele kuyo. Ndifuna ukuthi bomama bam nawo wonke umuntu lapha ngoku lixesha lethu lokulungisa inhliziyo zethu. Ngoba inhliziyo zethu zixhaqa kuba umuntu wethu uhambile ngoku upha emangcwabeni. Ngoba siyazi into ezawukwenzeka kule ndawo. Ndifuna ukuthi ngoku kumzuzu wethu wokokuba silungise izinhliziyo zethu xa singena kule nkonzo. Ndifuna ukuthi sizendlale inhliziyo zethu kodwa kungabi izingubo zethu ngoba ngamanye amaxesha siyenza lampazamo yokokuba sifuna ukubaka izinto ezibonwa ngabantu. Kodwa ndiyandathi xa ndivulisa unyaka koomama nakumantombazane ndathi khawucela into enye kuThixo ubone okokuba uThixo akazukwenzela na. Ngoba kudala sihleli kule ndawo sesibane sivuma ingoma oloku inhliziyo yami ihlele ezonweni seside sa-comfortable kuloo nto. Kodwa namhlanje ndizothi xa sifikile ke ngoku emlonyeni wengcwaba asiyazi into ezawukwenzeka. Kodwa ndifuna ukuthi abakholwayo namhlanje abanawulahlwa ngoba xa sesilapha sizoza ubuncwane bukaThixo. Ngoku kusukile ukuthetha thina kuzawubonakala imiqondiso kaThixo kuzawuthetha uThixo. Ngoku ndifuna ukuthi xa sizawuthetha uThixo simane sivuma laa ngoma eku-313 thetha Nkosi ndilindele okuthethwayo nguwe. Ngoba kudala abantu behlabathi bethetha kudala nathi sithetha. Kodwa ngoku sizocula laa ngoma sizothi thetha Nkosi silindile lo lizwi lakho yimamele Nkosi. Sizawucima amakhandlela because izinto zikaThixo zizawukwenzeka ngoku. Xa siwacima ndifuna mamthuthu uvume laa ngoma ebu-90 kanti uYesu uyandibona. Ndifuna uYesu asuse ifocus yakhe kwezinye iindawo ayijongise kule ndawo ngoba thina siredi okokuba simmamele okokuba uThixo uzawuthini. Xa uvuma mama ndifuna umntu xa evuma abenze umthandazo wakho omncinci ngoba uThixo ufuna laa nto sibe nemizuzu sedwa ekuthandazeni. Sizawucima ke ngoku amakhendlela sivuma laa ngoma mama uThutha. Ekugqibeleni xa siwacima simcele uThixo okokuba ngena nathi. Kudala sibanjiwe kwiindawo esikuzo kodwa ngoku sifuna itarhu lakho sifuna ufefe lwakho Thixo ngoba siyayazi okokuba ikho enye indawo esiphila kuyo ngoba thina sivuma laa ngoma kusendlini kaYehova apho siphila khona. Ndifuna ke ngoku xa sicima amakhandlela ngela xesha ulicula lela culo ndiyafuna okokuba xa silicula bomama bam ngoba enye into esibhudisayo ecaweni ngaba mpampam esibabethayo umane uva isingqi ulibale okokuba amazwi ale ngoma athetha uthini. Ndifuna ukuthi ngela xesha silicula mama uThutha uhambe kancinci khona amantombazana kule ndawo ezoliva iculo ngoba ingozi okokuba umamela iriddim kodwa ungawazi nokuba athetha ukuthini amazwi alapho okanye uwazi kodwa uwazi ngengqondo ungawazi ngenhliziyo ngoba ingozi loo nto bomama bam nosisi bam abakule ndawo. Xa uzawuvuma ke ngoku bazawucima amakhandlela sivume bacima amakhandlela bathatha iindawo zabo. Ekugqibeleni sizomane sivuma ke ngoku ukuze iphaneli yethu ingene ngokungaphakathi. Yesu